Sou, lo gëtt et sécher e bësselchen emotional, well ech hunn e Mann bei mer, et kann een steif a fest behaapten, dass et de Papp vun dëser Foire Agricole, op d'mannst mat deem Numm ass. Den Numm ass de Moien och schonn e puer Mol bei den Éieregäscht gefall. Ech begréisse ganz häerzlech de Schmiedse Paul, wéi se hei zu Ettelbréck soe. Paul, schéine gudde Moien. Moien. Paul, wann s de sou zréck denks, ech mengen et ass och fir dech immens séier gaang, du hues dech selwer eng Kéier froen, sinn dat elo scho 40 Joer? Fänke mer mol un domadder, et ass jo net, datt et eréischt eng landwirtschaftlech Foire zanter 40 Joer hei zu Ettelbréck gouf. Nee, landwirtschaftlech Ausstellunge gëtt et well vun 1882, 83 un, du war eng déi risegrouss war an dono si regelmässeg Ausstellunge gewiescht an déi hu geheescht Foire agricole, déi hunn net esou geheescht, Exposition agricole, Journée agricole an dann och nach Grande Exposition nationale de l'agriculture à Luxembourg. Dat wier de Fall geweecht 83, hätt se esou sollen heeschen, dee ganz laangen Numm. An do ass dann engem en Afall kommen, mir nennen dat Déier do Foire Agricole Ettelbréck. Dat waars du selwer, deen den Numm deemools Dat kann ech mol eng Kéier soen, dat war ech selwer. Ech hunn hei och nach en Dokument, ech halen dat einfach mol virun d'Gesiicht, do, fir ze beweisen, datt et esou ass. Dat ass déi kleng Broschürche vun 83 mat engem Logo. Gesäit een, datt en Techniker deen Logo gemoolt huet. Mee et war et. Wat en Ulass war, 100 Joer Akerbauschoul. Do ass zu Ettelbréck well bei 75 Joer Akerbauschoul vun der Akerbauschoul selwer mat der Gemeng eng rise Foire organiséiert mam 75. Anniversaire. Voilà, da kënnt den honnertsten Anniversaire, do hunn si ee gebraucht fir ze schaffen. An heiansdo rifft dann een hei, deen mengt en hätt nach net genuch Aarbecht. Et war net, war net falsch, war schonn an der Rei. Wann s de elo zréckdenks, haut sinn dat jo Immens vill Leit, déi a sech am Donstkrees vun der Foire Agricole aktiv sinn, souwuel am techneschen Deel wéi am organisatoreschen Deel. Du waars deemools ganz eleng, bal. Jein, ech wor am Ufank ganz, awer wierklech mutterseelenallein. Ech hunn, wéi vill Zäit hues de, Camille? Ech weess net zielen. Esou vill wéi s du der wëlls, haut huele mer eis. Ech kréie vun der Direktioun am Dezember en Optrag, géi mol op d'Gemeng, si brauchen ee fir Foire Agricole ze maachen. Dat huet esou net geheescht, mä dat ass da sou. An ech kommen dohinner bei de Sekretär, jo, Hei ass de leschte Classeur, do sinn d'Bréiwer dran, maach. Ech ginn dann och nach erof, ech hat nach eng Kopie ze maache vun engem Certificat vum Diplom vu Louvain. Bei d'Sekretärin hunn ech déi och scho kenne geléiert an d'Gesiicht hunn ech verhalen, well iwwert den Schaffen huet déi Madamm d'Yvonne Scholtes ëmmer méi matgeschafft. Op der anerer Säit, wäit ewech, 50 Meter ewech, huet de Kraken Néckel geschafft an hien huet da bëssen déi Dommheeten, déi ech sou lancéiert hunn, déi huet hien ëmmer redresséiert, deemools schonn. An deemools stells de da fest, ma do sinn zwee Leit, déi hëllefen. An aus deem zwee Leit ass en Team ginn, 40 Joer. Lo gëss de bëssen emotional, a mat Recht, well de Kraken Néckel net méi ënnert eis ass. Mir denken natierlech un hien, och wa mer déi 40 Joer feieren, well ouni e Paul Schmieds an ouni e Kraken Néckel wier déi Foire net do, wou se haut ass. Nee, dat ass eng ganz kloer Saach. Ouni eis Zesummenaarbecht wier dat do net gaang, well mir haten esou vill Schwierigkeete lénks a rechts. Mir wëllen haut net vu Schwierigkeete schwätzen, mee mir hunn ons ëmmer géigesäiteg gestäipt an et sinn och Leit vu baussen, ganz namhaft Baueren, déi eis gestäipt hunn. Net ophalen, weiderfueren, 't ass de Wäert. Wann s de elo zréckdenks, viru 40 Joer, 1983, wéi war d'Foire deemools? Wéi vill Aussteller, wéi grouss war se? Et war jo net dat wéi haut. Et war net dat wéi haut, mee et war deemools e super Ereignis. Et ass nämlech och esou gewiescht, déi hunn no Saache gesicht fir Animatioun ze man an den Trecker-Treck louch an der Loft. An deen hunn ech erbäigeschleeft a mir haten eng Wahnsinns-Chiffer vu Visiteuren, Wahnsinn! Awer vun der Gréisst vun der Ausstellung, mir haten 100 Aussteller, haut sinn et der 300. Mir haten deemools just d'Mëllechkéi do, haut hu mer se all Rassen do. Mir haten d'Ardenner Päerd, mir hunn haut d'Ponyen an déi kleng Päerd an d'Haflinger do. Kleng Déiere waren zwar och ëmmer derbäi, mä dat war déi Zäit war nach net esou vill lass, datt ee sech konnt iwwerall am Land bedénge mat engem Event. Dat heescht, wéi 100 Joer Akerbauschoul gefeiert hunn, et waren eigentlech zwou Ausstellungen. Och an der Schoul ass eng Risenausstellung gelaf. Do war ech awer och net eleng, do hat ech mäi Kolleeg, de Camille Einbecker, deen déi Jongen, mir hu mat Schüler dann an der Schoul gemaach, an nach e Proff an nach ee vum techneschen Service. Dat waren se all. An et huet, an der Schoul huet et gefluppt, hei huet et gefluppt. Et ass hänke bliwwen. Hänke bliwwe bass du och, well du bass nach ëmmer mat dëser Foire Agricole als verdingte Pensionnaire verbonnen. Du kanns et och nach net loossen. Dat ass en Häerzensstéck fir dech, he? Ech si moies opgestan mat Foire Agricole, ech sinn owes schlofe gaang mat Foire Agricole. Dertëschent hunn ech och nach aner Saache gemaach. Do wëlle mer awer och nach net dovunner schwätzen. Ech hunn net nëmmen hei geschafft, ech hunn op ville Plaze geschafft. Mä dat ass einfach eng Leidenschaft. Dat huet kee mech misse mir fléiwe fir dat do ze man. Ech sënn unheemlech frou am Kontakt. Deemools war et nëmmen Telefon. Eng Kollegin, déi nieft mer sutz, déi huet eng Kéier gesot, wann ech am Gaang war, du géings och engem Eskimo e Frigo verkafen, wann et misst sënn. Ech sot, jo, ech muss et man. Et ass net einfach fir den aner Leit an d'Täsch ze gräifen an ze soen, Foire École ass gutt an nach Suen ze froen dofir. Muss de maachen, ne? An ech kann Iech soen, de Paul, wann e gären eppes hätt, da kritt en et, egal wéi en sech ustellt. Mir sinn och scho jorelaang zesummen ënnerwee. An jo, och d'Medien hunn der gehollef all déi Joren, dat hei opzebauen, wat elo steet. An. Ech kann de Luef zrëckginn, Camille. Mir hunn dat mat Rees a Fräizäit hu mer freides ugefongen, voll ageschloen, 1992 voll ageschloen, wéi emol eppes ageschloen ass. A vun där Zäit un schaffe mer ëmmer méi zesumme mat de Medien, ëmmer souwisou mat all den Printmedien, jo, mee awer och mat Eech, rtl. Ouni dat wier et och net gaang. An haut huet esouguer eng Foire Agricole hiren eegenen Televisiounsprogramm. Paul, villmools Merci. Du kinns eis nach stonnelaang zielen, du has mech drop virbereet. Kann ech nach zwou Saachen an d'Kamera halen? Da so dat nach séier, jo. Voilà, dat do, dat war déi éischt Broschürchen. Déi ass nach mat der Hand gesat ginn. Hei ware mer elo 10 Joer méi spéit, 89, do ass de Logo och scho besser. An 92, dat ass de richtege Start vun der Foire Agricole. An dat sinn 100 Säiten, déi mer zesummegeschleeft hu während dem Schoulhalen. Ech halen elo op, soss op eemol seet en, en huet de Schoul gehalen. Super. Nee, mee déi dote Saachen, déi gehéieren all an de FAE-Musée, dee vläicht och eng Kéier, wee weess, fir 50 Joer dann wäert hei am Däich aménagéiert gi. Paul Schmitz, en décken, décke Merci. Nee, da kanns de nach net mam Rollator esou fit wéi s de elo bass, ganz sécher net. De Paul Schmitz, et ass en Déier, kann ech Iech soen, an dës Foire huet him ganz vill ze verdanken.